Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua. Vaj Xais zoo lub siab rov los sib ntsib nyob rau hauv YouTube lossis yog Facebook hnub no. Kuj npaj tau hnub tseem ceeb uas yog tshwm sim nyob rau lub 8 hli ntuj no los tham qog qhia pub rau tsoom me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv lossis yog cov tub ntxhais kawm thiab peb tsev neeg Hmoob nyob rau hauv teb chaws Laus lossis yog mus rau txawv teb chaws kom sawv daws muaj kev nkag siab zoo hais tias lub 8 hli ntuj no yog muaj ntau hnub tseem ceeb zoo li cas. Xws li hnub tim 13 lub 8 hli ntuj xyoo 1950 ntawd ces yog hnub teeb tsam muaj niam laus Hav Xaj. Sij hawm ntawd ces los txog tam sim no ua niam laus Xeeb Xaj puv yeej 73 xyoos rau hnub tim 15 lub 8 hli ntuj xyoo 2023. Ua ke ntawd lawm ces kuj muaj hnub uas tshaj tawm npe tshaj xov xwm ntaub ntawv hluaj, xws li hnub tim 15 lub 8 hli ntuj xyoo 1950 thiab los txog rau hnub tim 15 lub 8 hli ntuj xyoo 2023 ces puv yeej 73 xyoos. Ces thaum ub ntawd kuj yog muaj xov tooj cua hauv teb chaws, xov tooj cua hais lus Hmoob uas yog nyob rau sab xeev Huam Phas ces ho hlo rau sab xeev Xiav Khuam, ces tam sim no hlo teeb tsam tshaj xwm hais xov tooj cua lus Hmoob nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas. Qhov no ces yog qhov tseem ceeb los ntawm nyob rau lub 8 hli ntuj, thiab ib qho uas muaj txiaj ntsig rau hauv teb chaws xws li kev tshaj tawm kev siv tsab hniam kev cai lij choj lossis yog lav thab thaj ma nus tsab thawj tshaj plaws kiag rau hnub tim 15 lub 8 hli ntuj xyoo 1991 los txog hnub tim 15 lub 8 hli ntuj xyoo 2023 no ces muaj hnub nyoog yog li 32 xyoos. Yog li ntawd Vaj Xais muab tsab hniam kev cai lij choj no los tham pub rau kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws kom muaj kev nkag siab hais tias lav thab thaj ma nus lossis yog hniam kev cai lij choj no muaj txiaj ntsig npaum li cas. Yav tag los ces ntau txhiab pua xyoo los lawm na, uas teb chaws Laus no yeej tsis tau muaj kev cai los tuav tswj, tsuas yog muaj kev sib tham, muaj kev hais qee qhov uas sawv daws sau ua lus paj lus cua, sau ua lus sib ntsib piv txwv tuav tswj lub teb chaws xwb. Ces los txog rau nrab tiam 14 sij hawm ntawd yog muaj vaj ntxwv Caj Fab Nkoj uas yog tus qauv nom puab nyob rau tom txoj kev uas mus rau sab qaum teb na, muaj tus vaj ntxwv Caj Fab Nkoj nyob rau hauv lub vaj loog paj zoo nkauj ntawd nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas. Cov neeg hauv Vias Cas no yuav pom thiab paub zoo dua. Ces vaj ntxwv Caj Fab Nkoj no nws kuj coj niam txiv pej xeem na sawv teeb tsa tsim kho lub teb chaws ua teb chaws Lab Xab, vam kom teb chaws muaj kev koom thoob zeej thiab tsim kho kom zoo vam meej. Tab sis nyob rau sij hawm no, no ces yog sij hawm uas pib los mus xwb, ces los txog rau tiam 18 ntawd, uas suav txij li tiam 14 los txog 18 plaub tiam uas muaj vaj ntxwv Caj Fab Nkoj dhau ntawd los ces yog vaj ntxwv Xais Xib Tham Thib Laj thiab vaj ntxwv Caub Ab Nub Voos na, sawv los tuav tswj teb chaws Lab Xab. Ces nyob rau sij hawm no na cov neeg uas yeeb ncuab txawv teb chaws yeeb ncuab nyob sib ze ces ntsia ntsoov teb chaws Laus thiab vam tuaj rhuav tshem teb chaws Laus, tuaj tu ciam dej ciam av ua kom niam txiv pej xeem ntsib kev txom nyem, lossis yog lawv tuaj txeeb yus tej npoo av mus lawm ua ntu zus lawm. Tab sis niam txiv pej xeem ces kuj koom nrog rau tsoom tsav coj cov vaj ntxwv qub yav tag los ntawd tsim nyog swb rau yeeb ncuab li thiab. Ces thiaj li muaj kev tawm tsam yam ua ntu zus thiab txeeb raws ciam dej ciam av los mus lawm ua ntu zus. Vaj Xais ho los tham kis txog rau xyoo 1930 ntawd, ces mam li muaj txoj kab ke zoo kaj liag los ntawm phav Communist Indochina uas yog muaj teb chaws Campuchia, Laos thiab Vietnam Nam. Ces kev teeb tsa na muaj phav zej tsoom pab tib vas Laos thaum ub los txog rau tam sim no, kuj pom hais tias muaj ntau qhov zoo heev vim hais tias Suav txij li thaum uas hnub tim 22 lub 3 hlis ntuj xyoo 1955 teeb tsam muaj phav sib tsoom pab tib vaj hlau nyob rau zos Nas Meus, Mees Vias Xais, xeev Huam Phas ntawd los ces teb chaws Laus no muaj kab ke tsav coj raws li hmab tib ib thiab sib cog tiv thaiv yeeb ncuab dawm tso lub teb chaws tau kiag rau hnub tim 2 lub 12 hlis ntuj xyoo 1975, tshaj tawm uas teb chaws coj kev muaj faj huam sib luag zej tsoom Laus los txog rau tam sim no lawm. Thaum sij hawm uas daws tso tau lub teb chaws no lawm lauj no ces niam txiv pej xeem nyob rau hauv teb chaws muaj kev nqua hu kom tseem fwv no yuav tsum hloov los tuav tswj tsav coj raws li kev tuav tswj saum fab xib teb kiv thiab sim deej kom raug raws kev cai lij choj. Thaum zoo li no na, tsab hniam kev cai lij choj tsab uas tsim kho thawj zaug kiag nyob rau hauv teb chaws Laus thiaj li tshaj tawm siv rau hnub tim 15 lub 8 hlis ntuj xyoo 1991. Ces tau muab hloov kho zaum ob nyob rau xyoo 2003, hloov kho zaum peb nyob rau xyoo 2015, ces los txog xyoo 2023 no na, tsab hniam kev cai lij choj hauv peb teb chaws no muaj tag nrho 14 hmuaj 119 maj tas. Nyob rau hmuaj ib lossis yog toom nqi lus kab tseg qhov ib ntawd na, ces hais txog saum fab kam hmees hauv teb chaws uas yog muaj maj tas 1 mus txog maj tas 12. Hmuaj ob ces hais txog saum fab xib teb kiv sim deej, yog muaj maj tas 13 mus txog li maj tas 30. Nyob li hmuaj peb ces hais txog kev pov hwm teb chaws pov hwm kev hnyav xeeb uas yog muaj maj tas 31 mus txog li maj tas 33. Hmuaj thib plaub ces hais txog kev ua lub luag hauj lwm ntiag tug, kev muaj hwj chim, kev them se los ntawm niam txiv pej xeem uas yog muaj maj tas 34 mus txog maj tas 51. Nyob li hmuaj thib tsib ces hais txog lub luag hauj lwm hauv xab phas hib xaj, muaj nyob rau maj tas 52 mus txog li maj tas 64. Ces hmuaj thib rau na, yog hais txog lub luag hauj lwm los ntawm tuam thawj teb chaws, muaj maj tas 65 los txog maj tas 68. Ces hmuaj thib xya hais txog tseem fwv lossis yog nom tswv tsim kho lub teb chaws ces yog muaj maj tas 69 mus txog maj tas 75. Hmuaj thib yim ces yog hais txog lub luag hauj lwm los ntawm xab phas zej tsoom nyob rau yav hauv sab lossis yog nyob rau qib xeev ntawd, ces yog muaj nyob maj tas 76 mus txog maj tas 84 na. Ces hmuaj thib cuaj ces hais txog kev tuav tswj nyob rau cheeb tsam yav hauv sab lossis yog tuav tswj nyob rau qib xeev na, ces yog muaj maj tas 85 txog rau maj tas 89 na. Ces hmuaj thib 10 ces hais txog xam zej tsoom thiab oo kas es nyob kam zej tsoom no yog muaj nyob rau maj tas 90 mus txog li maj tas 103. Ces hmuaj 11 ces hais txog kev ntsuam xyuas los ntawm tseem fwv, yog muaj nyob rau maj tas 104 mus txog li maj tas 107. Ces hmuaj 12 na, ces hais txog cov uas tub coj xwm, cov txwj laug saib xyuas kev teeb tsa xaiv tsoom tub coj xwm na, yog muaj nyob rau maj tas 108 mus txog rau maj tas 109. Ces hmuaj 13 ces hais txog ntaub ntawv, hais txog lus, hais txog qauv cim hauv teb chaws na. Ces suav txij li maj tas 110 ntawd mus txog maj tas 116. Ces hmuaj 14 uas yog hmuaj kawg no ces hais txog npus npas hnyav kawg lossis yog tias zaj lus suav sau tseg na. Ces muaj nyob rau maj tas 117 mus txog maj tas 119. No ces yog tsab hniam kev cai lij choj hauv peb teb chaws na. Ces kev muaj hwj chim los ntawm lav thab thas npaj nus no ces pom hais tias yog suav sau tag nrho qhov laj lim tswv yim kev txawj ntse, sib cog muab hlus pom yam nthuav dav ntawm niam txiv pej xeem, txog rau tsoom tsav coj nyob rau cheeb tsam thoob teb chaws kom sib cog ua kom tseeb meej raws li kev pom zoo yam siab heev, thiab siv kom muaj txiaj ntsig rau hauv yus lub teb chaws uas sawv daws muaj kev txiav txim siab yam ruaj khov nyob rau txhua txhia haiv neeg hauv teb chaws uas tau muaj kev ua kom raug raws li lub hom phiaj kev tsim kho lub teb chaws, kom muab lub teb chaws muaj kev faj huam sib luag, muaj kev haum xeeb, koom thoob zeej, sib cog txhim kho kom tawg paj txi txiv ncus ko mus tag ib sim neej. Ces los txog rau xyoo 2023 no na, cov kev cai lij choj uas nthuav txav los ntawm tsab hniam kev cai lij choj no muaj yuav luag txog li 200 tsab na. Vim hais tias suav txij li rooj cog lug xab maim xa mas zaum ib los ntawm xab phas Yeeb Xaj phaum thib ib, los txog kiag rooj cog lug xab maim xa mas zaum thib tsib, phaum thib cuaj ntawm xab phas Yeeb Xaj nyob rau xyoo 2023 no ces kev cai lij choj muaj kev nthuav txav yam ua ntu zus los tuav tswj, xws li muaj cheeb tsam tuav tswj saum fab txuj ci sim neej, muaj cheeb tsam tuav tswj saum fab technology thiab kam xwj xam, muaj cheeb tsam tuav tswj los ntawm kev ua laj ua kam ua nom ua tswv, muaj cheeb tsam tuav tswj los ntawm saum fab xeb thab kiv na. Ces cov no yog cov uas muaj txiaj ntsig heev nyob rau hauv kev cai lij choj. Ces los txog tam sim no kuj muaj suav sau los ua tias kev cai lij choj kam pas muas kod mais phej na yom, luag tias muab ntau ntau tsab ntawd los zwm ua ib thom loj loj. Ces kuj ho muaj qhov tias kam pas muas kod mais a nyas thiab, muaj qhov tias zwm cov lub luag hauj lwm txim a nyas no los ua ib phau thiab na. Ces cia lub siab tias kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws cov uas kawm phab kev cai ces yuav muaj kev nkag siab zoo, tab sis Vaj Xais muab tham los pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob tseem ceeb yog tus uas tsis tau muaj kev nkag siab saum fab kev cai kom tuav tau tias hauv peb teb chaws no yog muaj kev cai los tuav tswj li cas thiab ho muaj vaj huam sib luag sib txig saum fab kev cai, muaj vaj huam sib luag sib txig saum fab kev ua neej nyob, kev mus teeb tsa ua laj ua kam ua nom ua tswv, sib tw hmuav tus coj yog zoo li cas. Tsis hais poj niam txiv neej, ces muaj cai mus xaiv ua nom ua tswv ua tus coj lawm. Qhov no ces yog txoj kab ke yeej dav rhawv li ntawd. Ho txoj kev txij nkawm no ces poj niam ces yog tus niam tsev xav, luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias ntoo qaug ces hmab nrog xwb, ces tus niam ces kuj ho txo hwj chim ua niam tsev, ho tus txiv ces kuj ho yuav tsum ua lub hwj chim yog tus txiv tsev. Es txhob tias vaj huam sib luag sib txig ces tus niam los yuav txig nrog tus txiv, ho tus txiv yuav txig nrog tus niam thiab no ces qhov no peb Hmoob txuj ci kuj tsis hais li ntawd thiab. Ces thiaj li muab tham sua lus hais tias tsab hniam kev cai lij choj hauv peb teb chaws ces yog muaj tag nrho 14 muaj 119 npaj tas, los txog hnub tim 15 lub 8 hli ntuj xyoo 2023 no ces puv yeej 32 xyoos na kwv tij Hmoob hmov thiab tshua. Hnub no Vaj Xais hais tso tseg txij li no xwb, txog sij hawm peb ho mam sib ntsib dua lwm zaj lus tham nyob rau hauv YouTube, Facebook. Zoo siab ntau, sib ntsib dua.